Аԥсны акультура аминистр Ельвира Арсалиеи асахьаҭыхыҩцәа рхеилак ахантәаҩы Адгәыр Амԥари, асахьаҭыхыҩ аскульптор Витали Џьениеи аҳәынҭқарра ахада иԥылараан ирҳәеит иахәҭаны ишырыԥхьаӡаз иахьа асахьаҭыхыҩцәа реидгылаҿ зыӡбара хымԥадатәу азҵаарақәа атәыла ахада изеиҭаҳәара. Ҳаԥхьатәи ҳусқәа иҟаҳҵаша егьи проблема хәыҷқәак иҳамоу абри ҳауацәажәарц ҳаит. Аԥсны Ахада еилыркаан ацәыргақәҵатә зал аҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа шымҩаԥысуеи урҭ анхыркәшахоуи ртәы. Абри ацәыргақәҵатә зал уажәы ари аинвестпрограммала уаҟа ицоит аремонт, декабрь мзазы ихыркәшахоит, иагьаатәоит есышықәса имҩаԥаҳго ацәыргақәҵа иреиӷьу асахьаҭыхҩы ҳәа. Ҷыдала иазааҭгылан аҭыхымҭақәа ахьырҵәахуа аҭыԥ азҵаара. Ари ахыбра акыр иуашәшәыроуп, ирҭаху ахылаԥшра рымаӡамкәан иаанханы иҟоуп 4000 инарзынаԥшуа еицырдыруа аҟазацәа русумҭақәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы Александр Шервашиӡе-Чачба иҭыхымҭақәа ашедеврқәа. Убри аан Ельвира Арсалиа илҳәеит хара имгакәа ишазгәаҭахо Александр Шервашиӡе-Чачба диижьҭеи 150 шықәса аҵра. Усҟан еиҿкаахо иҭыхымҭақәа рцәыргақәҵахь инагатәу асахьақәа заа ишеилыхтәу. Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа рхеилак ахантәаҩы Адгәыр Амԥар аҳәынҭқарра ахада иахь аҳәара ҟаиҵеит ари азҵаара аӡбараҿы дрыцхраарц азы. Вы, наверное, прекрасно знаете, что существует здание, да, картинной галереи. Единственное, в течение долгого периода времени это здание, оно так в запущенном положении находится, и галерея ютится в тех помещениях, которые, в принципе, Союз художников им предоставил. Вот мы как обращаемся к вам с просьбой, мы это зафиксировали в письме, по возможности помочь в разрешении этого вопроса. Я думаю, что если делать, то надо делать, включая все возможности. И делать на то, чтобы это помещение работало бы, во всяком случае, после ремонта на долгие времена, как уже отработанное строение. А иначе получится, что сегодня, по большому счету, мы сегодня говорим о каких-то небольших суммах, а потом, в конечном итоге, мы опять будем вкладывать большие средства, чем даже, вот, может быть, и сегодня придется вот определяться с этим. Анаҩс аиԥылара мҩаԥысуан ажурналистцәа аламырхәӡакәан. Елана Лашәриа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.